Хакас Республикада кічіг паза ыраххы аалларны хайраллап тилідер программа 2013 чылда алылған. Пу тусха читіре ол чӧрім хоостыра 108 аалда илееде кӧп тоғыс иділ парған. Чоллар тыхталған, тасхар чарытхылар турғызылған, клубтар паза школалар пӱдірілген алай ба наачылалған, олғаннарға ойнаҷаң тиріглер турғызылған, спорт площадкалары пӱдірілген. Че иң не ӧӧні чуртағҷыларға мал тутхан ӱчӱн ахча тӧлел сыхханы полар. Ирткен чылда пір інек ӱчӱн 572, ине хой ӱчӱн 52, пии ӱчӱн 156 салковай пирілген. Аалдағы чонға ахчанаң чахсы хабазығ. Пу кирек хоостыра мал саны пілдірте ӧс сыххан. Артох суғ. Аның от тимнирін, аның тизегін аарлирға ахча кӧп парча. Ниме, солярка, нимелер пастары прай аарлығ, бензин пастары. Вот кізілерге хоть туза полған ол ахча. Пу чылдаң пасти мал ӧскірчеткен ӱчӱн тӧлег наа оңдайнаң иділче. Хакас Республиканың правительствозы хосхар айында, апрельде алған чарадии хоостыра амды ахча пис інек, 10 ине хой паза пір пии ӱчӱн тӧлелер. Тӧлег сині олох синде халча. Пічіктерні аал хонии министерствозынзар чылда ікі хати пирерге кирек. 2019 чылның пастағы чарым чылына 88 кічіг аалның 963 чуртағҷызына 12 миллион салковай пиріл парған. Пос хонии ээлері аразында иң кӧп ахча 21 216 салковайға читче. Кізілер, ниме, ізенгеннер пу, ниме, ахча тоғынмаларға, палаларды тонандырып аларға, пістің аалда палалар кӧп. Аннаңар кізілер кӱстенгеннер ол нимені, ахчаны алып аларға. Че пӱӱл киліспеді. Аннаңар хомзыныстығ. Таштып аймаандағы Пиҷе-Хол аалда 18 хоных ээзі мал ӧскірчеткен ӱчӱн ахча алча. Иң кӧп інек, 20 пас, пір хоныхта тутчалар, иң кӧп пии, 44 пас, санға алылған. Хойлар саны, ортымахти алза, полған на хоныхта 30-ар, 40-ар саналча. Піс кӱстенгебіс, ниме, пу ахчаларды алчаңда, чылдаң чылға мал хозып одырарға, ахча кізінің хайди тигі кӧңні кӧдірілчеткен. Мин сағынчам, аалдағы маллар саны хызырыл парар матап. Кізілердің кӧңнілері тӱзіліп парзалар, хазна полыспаза, ниме, малларын хызырлабызарлар. Пу туста аал чуртағҷылары олғаннарны школаа тимнирге ахча кирексіп, маллар сатхылапчалар. Мының алнында інектер халып одырҷаң ползалар, амды оларның даа садыға парчатханы пілдірче. Иди кӧп сразу сатпинчалар, ещё хадарчалар, может, пасха постановление сығар, аннаңар прай кізілер ещё хадарча аны. Пос хониинда пис інектең, 10 ине хойдаң кӧп маллығ кізілерге крестьян-фермер хониин азарға чӧп пирілче. Пу сурығ хоостыра аал хонии министерствозынзар айланарға кирек. Прай пічіктер тимнел парза, хазна субсидиязын аларға оңдай полар.